Dèní nø yashvngø̀mré taq lv̀ngdø̀m poq gvray mòngkà ngà í namaq nvng mvngúlv́m ang í rvt nø ya lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq vtv́ngshaq nøngmaq cónshì lónlv́m dvpvt, nøngmaq vl lónshì lónlv́m dvpvt, vhvng vlón lónlv́m dvpvt, mòngzø̀l we lónlv́m dvpvt, vtv́ngshaq mvdiq vchak we tiqlùng ngàí namaq dvpvt lá ngà ráìe. Yalùng nø vjú røt lùng wa we mòngkà íe. Vjú røt lùng nø vtv́ngshaq dvkv̀ng we tiqlùng í we nøngmaqí shvngbe kadvgvp màdvgvp dvshatshì ràe. Vjú røt lùng nø gvrayí zi we reng vtvng we vkuq vye íe. English kà taq wa nìnø the privilege, unusual privilege. Gvray Gvsvngí nøngmaq svng èzi lùng íe. Wervt nø yayv́ng gvray Gvsvngí nøngmaq svng vkuq vye èzi we vshø̀m dang dèní shø̀nlv́m dvnòe. Iwe shvni yalòng svng mvshø̀ nì dvgvp Mati kàru 6 tot 9 ciq taq vkàng Yesuí ang coqcv́n cèrì svng vjú røt shvngøt yà ngà we kà taq yadø wae. Wervt namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng muqlàng taqlap èvl pè nøngmaq vpèá. Nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laq shaí wa kà èrøtlv́m yadø pv̀ng yà ngà. Nv̀mlat taq nøngmaq vpè gvray Gvsvng nø nøngmaq nvng gvzá vzø̀m nø gvzá vmonké mvyǿ we yalòng í dvda nòe. Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng angpè ètǿshá wa kà nø tv́ngshaq nøt lø̀mlv́m kà íe. Gvray ètǿshá, Yesu ètǿshá wa kvt kèní nø nøngmaqò gvray nvng vsare vrome. Iwe gvray Gvsvng nø nøngmaq nvng angpè angmè rvcí nøngmaq nvng vmon mvyǿ vrv́m mvyǿ we yalòng í dvda nòe. Wervt nø gvray Gvsvng kaq svng nøngmaqí vpè vpèá wa tø̄ lónlv́m vkuq vye yalòng gvray Gvsvngí nøngmaq svng èzí yv̀ngshà we yalòng nø nøngmaq shvngbe dvpvt vtv́ngshaq vchak we tiqlòng íe. Lo dvda mì le. Muqlàng rvgaq man pè gvray. Rvgaq man pè gvray. Nvmuk dvrá døm yàng, dvdøm yà ngà pè gvray. Vkong kvrok mvrò rvgaq svng yà ngì kè. Tìtàrì vjá nø, tìwàngrì vhoshì nø. Yaqdø ing gø muqlàng kurnep rì kø̀ngkø̀ng sar nø. Yadv́ngte reng we mùnggàng svng 6 ni vdùng taq pv́n dáng yà ngà pè pà gø wa dá ngò pè gvray. Vpè tø̄shá wa kvt tiq nø lo dvda mì le. Kadv́ngshì nøt shø̀mlv́m. Kadv́ngshì nøt lø̀mlv́m íe ma. Vpè ètø̄shá wa dø tiq dvchá nøngmaqí gø ang svng vpè wa tø̄lv́m. Gvray Gvsvngí gø nøngmaq svng ngàcèá wa tø̄lv́m. Nøngmaq shàgùng vpè vpèá wa ègo gvlá wa màtv́nshì we nø màvl í. Ngà pà íe ngàcèá wa gvdá rvng nèmkàí tvngshì we wedø v̄le. Yadø í we vkuq vye nøngmaq svng èzí yv̀ngshà rvt nø nvmbat tiq taq nø gvray Gvsvng kaq vtv́ngshaq dvbù rà íe. Nøngmaqò shàgùng vpè nø nøngmaq svng gvt kadv́ngte shúngshì we ínìgø vgvt vdvt v̄le. Limit v̄le. Dvbàwaq rì vga mòe, vsvng í vga mòe, wa mvlò nø we gvzá v̄le. Iwe yayv́ng vpèá ètø̄shà wa kèí nø shvngbe wa lo nòe. Nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì shvngbe wa lo nì pè. Nøngmaq vpè vdáì rvt nø. Yàmung taq mv́ngmv́ng wacè kadv́ng gø mvloqì nìgø nøtshì mvrà. Nøngmaq vpè v̄le. American mungpv́n yà ngà pè vpè v̄le. Lv̀ngchá shvngbe svng kangò pè vpè v̄le. Yapè nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m dani mvdv̀m daqni. Nøngmaqí vlǿm rà pè vpè gvray íe. Wervt nø yapè svng nøngmaqí vpè èdø̄shá wa èvl lì lùng nø Dv́ngshaq nøtshø̀mlv́m íe, yalòng mvdv̀m we nøtshø̀mlv́m nø, dvgá kapà gø ngàí la mvdònò, í rvt nø. Yalòng nø, nøngmaq shvngbe wa kuq íe íe, yalòng svng nvmbat tiq mènà nà nøngni wa kàó. Wekvt nø, muqlàng taq lap mv-vl pè vpè nø, angcèrì svng shóngshìe. Shagúng taqò angpè angmèí angcèrì svng shu èshùng mvdv̀m mv angcèn angwv̀n dvtvng. Gvray Gvsvngí nøngmaq svng èshùng íe. Gvray Gvsvngí nøngmaq svng èshùng daqshà we shvkse nø. Angcè tiq pè wa da we nøngmaq svng zikvm yà ngà ya í we yalòng íe. Nøngmaq nø kadv́ngte nøt ga mì gø íshà nìgø. Tiq pè wa tiq gø wa da í gø svng nø. Vsvng í lvshvt bǿò dø dvzv́r kám we nø kagø gvmà. Gvray Gvsvngí nø nà ngà dvpvt wedø dvzv́r kvm yà ngà. Yadv́ngte nøngmaq kaq svng shúngshì pè íe. Vrá nø ang nø mvkok dvdí íe. Mvkok dvdí wa kà ètá bǿò kvt nø gvzá nøt lø̀mlv́m. Gvzá nøt gvshø̀m wa rà nø í. Gvzá nøt gvbyo rà we mø̀í. Nøngmaq shagúng vpè vmèí mèkóng í rvt dvng yadv́ngte nøt lø̀m í kvt kèní nø. Muqlàng rvgaq pvn pè Gvray, pàwá gø dá ngò pè Gvray í mèkok í kvt kèní. Kadv́ngshì nøngmaq nø dvbù rà íe. Wa lòng kà gvp nìnìgø nøngmaq dvshatshà í. O shvgòn zàywà, vdìyá 36 tot 1 ciq kèní 2 ciq taq nø. Yadø wa Yehowa nø nøt shvlae. Ang mvkok dvdí nøt nø dvciq lvpat vl døng e wa shø̀n yà ngà. Vpè vmè maqò mvkok dvdí nøt gø shø̀mnari lung kvt nø vyøm daqe. Dvgá vsvng rì nøngmaq svng mèkok dèdí lung gø nøt vlengvm kvt nø vyøm daqe. Vrá vpè vmèí nøngmaq svng mèkok í lvbø nøngmaq kà mvtá lúngì kvt kèní ang mvkok dvdí nøt gø vyøm daqe shvmnari nøt svng dvciq svng vpo daqe. Inìgø vkàng Yesu Kristu Gvray Gvsvng ò mvkok dvdí nøt nø. Darì kagvp kadø íní dení gø wedø í dvng wàe. Vkàng Yesu Kristu ò Gvray Gvsvng ò mvkok dvdí nøt nø vleng mvzøn màvl. Vsvng mvgvm íshà nìgø ang mvkok dvdí nøt nø wegvp nì í dvng wàe. Ang yv́ng kèní cárshàì nìgø ang í nø nøngmaq svng mècárì. Wedø í rvt nø. Ya shvgòn bv̀n, zàywà ya tot taq 1 ciq kèní 26 ciq caq ya kà wa nà nòe. Ang mvkok dvdí nøt nø vl dvng wàe, wa 26 kvt shø̀n nò nø dvgá buk taq gø we kà vní vlùng nø. Lo nunggøp vkà shø̀n mvgømshì dvngte, Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng mvkok. Svng wa we, yadø í pè vdá íe, wervt nø. Kayv́ng a lè nìgø, tiq gø wa mvng mvng í ya nìgø. Gvray nøngmaq svng mvkok e, wa lùng. Kadvgvp í nìgø nøngmaq nøt taq chvshatshìlv́m wa í. Wedø mvkok rvt nø, Gvray Gvsvng nø nøngmaq svng dvgòng shvmshù íe. Namaq nø, o ngà dè bv̀nlì wang nø ngà dè laqkaq lon nø shvdà shvmshù ngè kapà rá Gvray Gvsvng í dè gòm shvm bǿngà dè wa nø. Iwe rvgaq tø̀m bv̀nlì walv́m bv̀nlì gv̀msòng lónlv́m shvngbe gø Gvray ò íe. Gvray í dè gǿ a í rvt nø, wedø lónná mì we rvt nø, ang í dè kò mì we íe. Ngò ngò høq dvzaqshàì yv́ng kèní lónná mì we í nì Gvray ò íe, Gvray yv́ng, Gvray í dè kò mì we rvt nø. Mvjòrì nìgø, báì nìgø ang svng kagvp gø jejú dvlá mànáì wa lùng nøngmaq dvshatshì ràe. Vrá, ang Gvray Gvsvng nø ang cèrì nvng tvp v̄le wa. Shvgòn zàywà 145 tot taq tv́ngshaq shvla dø shø̀n nø vzv̀ng Abraham chø̀m yv́ng gø ya, yaciq røng bøngà ó. 18 ciq taq Yehowa nø ang svng røtshì rarì yv́ng lvt tvp v̄le wa. Inìnø vjú mvrøtshì rì yv́ng nø Gvray Gvsvng màvl wa dvta nò we kà íe. Nøngmaq tiqyaq vjú mvrøtshàì kvt kèní nø Gvray nø nøngmaq nvng tiqyaq vsvre. Tiq lvbán mvrøtshàì kvt kèní lo Gvray gø tiq lvbán vsvre. Wedø íe. Ang svng røtshì rarì yv́ng tvp v̄le wa rvt nø. Nøngmaqí gø júrøt là nár bǿì kvt kèní nø Gvray Gvsvng nø nøngmaq yv́ng kèní vsa rvme. Wervt nø Gvray Gvsvng nø nà nvng tvp vl dvzvr mèyø kvt kèní nø mànán nár vjú wervtshì wervt nø tiqpà program lòng taq wur júrøtshì we wur yadø sórí bǿshà dvcaq bǿshà lòng nø vlaga dvcaq bǿshà we mø̀í we lòng nà namaq svng dvdv̀m rǿn dvzv́rlv́m dvpvt. Weyv́ng gø shànshér kàru ciq nvng mànán nár vjú wervt nøng wa kà weyv́ng dvcaq bǿshà lòng nø nøngmaqí kàrvgvp gø mànálv́m dvpvt íe. Wervt nø yalòng kàrvgvp ni gø mènàná nøng ni wa kà í. Wervt nø ngà vjú mvrøtshø̀ng kvt kèní nø Gvray nø ngà yv́ng màvl darì wa lòng nøt taq kàrvgvp ni gø dèshatshì nøng. Vrá angcèrì kaq ang nø garshù íe wa shø̀n e. Torø bǿshà we kàru tiqciq taq shvgòn zàywà 145 tot 20 ciq taq Yehowa svng shúngshìrì shvngbe kaq angí roqrème. Yehowa svng shúngshìrì shvngbe kaq angí gare. Shúngshìrì shvngbe svng angí màláò. Angí gárò we taq, angí roqremò we taq dvbáòe wa lòng shànshér kàru taq dvtanòe. Yalòng nø toshø̀n bǿshà dø Gvray Gvsvng kaq nøngmaqí vpè a wa tø̄ lónlv́m vmíng èzí. Vkuq yeye zí lòng rvt nø lónì lòng íe. Nø Galati kàru 4 tot 7 ciq taq wa nìnø ang vdá dv́ngte gø angcèrì kaq mung wàe. Wa shànshér kàru taq dvtanòe. Yaciq taq kadø wà ma wa nìnø kvt kèní namaq nø shuq mèí vmshá. Angcè jǿngkvp èí vmshá. Angcè ní èí nøng kvt kèní nø Gvray Gvsvng ó zaqshøp shvngbe gø vpvt vsvng mvngú lón vsvng èí nønge wa shø̀n. Lokkà shvbung shø̀n nø le vpè nvngwà leng tiqchv̀ng vdáe wa kvt vpè ó wà mø̀í nøngmaq angcèrì shvngbe gø í yà í, èí yà í. Vpè leng vdá kvt kèní nø leng welòng taq kèní nøngmaq kayv́ng svng dì nìgø dì lónshì vpà shø̀mto mvyǿí nìgø toshì làe. Vrá nø vpè lvgòng leng tiq lòng vdá kvt kèní nø vpè ó lvgòng leng taq nø nøngmaq gø zónshì shvlá yv̀ng cèrì gø í. Welòng Parasi. Rvgaq tø̀mø nøngmaqí yà ngì rì shvngbe, mvyà ngì rì shvngbe, tìwàng rvm vl rì shvngbe, vháng shìgùng mø vl rì shvngbe, kòng kvró vl rì shvngbe, gvt rvgaq namò we dvrè rì shvngbe, beng rì taq zang we kvmsòng ang wv̀n ang yá wv̀n ang cen wv̀n. Shvngbe gø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng mvngú mvyǿ we. Nøngmaqí mvlónì lòng nø nøngmaq mvrøtshì rvt íe wa shànshér kàru taq. Røtshì rvt. Røtshì gø svng nø angí shòshò wa zì mò. Nøt gvm we vpè Gvray Gvsvng íe wa lòng dvdv̀n e òn nòe ó. Yalòng gø nøng vpè Gvray Gvsvng kaq vpè wa ètø̄shá wa lòng taq vbá we. Ìshøt ìgv̀n íe yalòng laq mànáì. Vrá nø vpè Gvray Gvsvng nø dvciq lvpat vpè íe wa nø Esaya kàru 9 tot 6 ciq taq shø̀n nø. Nøngmaqò shàgúng vpè nø yayì dvpvt wa íe, yayv́ng gø shø̀n lòng. Nøngmaqò vpè nø gvzá vsak gø ni 80 nøng 90 nøng we dv́ngte wa zà nø. Wemèpvng nø nà mèráì. Dvrvtcè dø èlàng ráì. Iwe vpè ètø̄shá wa pè muqlàng taq lap màvl pè nø. Shí mvcø̀n màvl pè. Vlé mvcø̀n màvl pè. Dvciq lvpat vpè íe. Angí nà mèráì we angní mà. Yohan kàru 14 tot 18 ciq taq yadø shø̀n nò. Ngàí namaq svng dvrvtcè dø màmèráì. Ngà namaq yv́ng svng dø̀ng dvknge wa kàng Yesu shø̀n yà. Yadø í we Gvray Gvsvng nø nøngmaq yv́ng kèní rom màcà. Nøngmaq nvng tvp vl mvyǿ we. Nøngmaq nvng vmon mvyǿ we. Wervt nø nøngmaq gø ang nvng vmon lv́m, ang nvng vzø̀m lon lv́m rvt dvzaqshì ràe wa nø shànshér kàru taq shø̀n mø̀í lùng íe. Vrá vní nvmbat vbà gvbà vní taq nøngmaqí vkuq èyé lónì lùng nø vpè svng Yesu bø̀ng taq kèní pà gø røt lónshìe wa nø shànshér kàru taq yadø dvta nø. Vkàng Yesu yadø wa yà ngì. Yohan kàru 14 tot 13 ciq kèní 14 ciq taq yà. Yadø wae. Vpè nø angcè pè taqkèní ngø̀r dvgòng lónlv́m dvpvt ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapà èrøtnøng nìgø welùng ngàí wá dàìe. Ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìnø wepv̀n ngàí wá dàìe. Wa kàng Yesu dv́n yà ngà. Kà yá kà nà wá wá dø shø̀n we kà mò mì jung jung shø̀n we kà í. Yayv́ng wa dø tiqdvchá ang svng shaq kv́mshàì kvt kèní angí zílv́m dv́n we kà nø jø̀ng jø̀ng dèngì. Vwá wa dø vsvng tiqmaqí dv́n dán nò nø rá wá màdø gø mò dø wá pè mø̀í angí nø shø̀n bǿà kà shvngbe wa dø gø mò pè íe. Iwe vjú røt wàì kà ang lvjø̄m nø svmaqcè dvkaqe. Vjú røt wa kà kvt kèní nø nøngmaq vjú lón mvyǿí kvt wa gvray gvsvng nø røtshìlv́m dø tashìò. Wedø mø̀í vjú røt wa kà taq nø nv̀mlat nø, Mati kàru chuqtot dvgø̀ ciq taq shø̀n bǿà dø tiqchá ngà bø̀ng svng shànshér dvnà pø̄nøng wa dø tiqchá nv̀mlat tiq taq nøngmaqí gvray gvsvng kaq svng røt nì dvgvt nø ang svng tiq nv̀mshá vpø̄ we nøt taq kèní røt ràe. Vní taq nø ang svng shvréng ràe. Ang svng shvréng dá ngí nø rá gvray gvsvng kaq oqà wa nøt vl ràe wa nø Pilipi kàru vbì tot chuqciq taq shø̀n nòe. We dá ngí nø vbì taq nø gvray gvsvng ang nøt lá ràe. Yakà nø Mati kàru chuqtot vshø̀mcé shø̀m ciq taq angkvt angkvt shø̀n bøngà nø tiqdvchá yayv́ng vkàng Yesuí shø̀n yà ngà we nø namaq nø ang mungdv̀n nvng ang døngman lòng vzv̀ng èlánøng dvgárì nø gvray gvsvngí èrv́m màdaqnønge wa yà ngì. Gvray mungdv̀n nø gvray angí øp lòng svng wa kà í rvt nø gvray ang nøt svnlv́m. Vrá nø døngman lòng wa kà nø gvray cheng kèní gvrayí dvdvmò dø døngman we tvrà vdu vbúng we tvrà svnlv́m yadv́ng pv̀n wa í kvt kèní nø nøngmaq vjú røt nì kà svng Yesu bø̀ng taq kèní røt nì kvt kèní vtv́nalv́m gvray gvsvngí dv́n yà ngà kà nøngmaq dvpvt íe. Wervt nø nøngmaq yalòng taq kèní cv́nshìlv́m laq mànàí í we. Oshvgòn Zàywà 65 tot 18 ciq taq wa nìnø nøngmaq vjú røt nì dvgvp kà dvgvp í nìgà shvt ra we nø yadø wae. Ngà nøt vdùng taq mvgvm màshvla we shøpshø̀ng kvt kèní nø vkàngpèí ngà røt kà svng mètáng ngàng daq wae. Wervt nø nøngmaq vjú røt nì dvgvp gvray gvsvng nøt mø̀í dø nøngmaqí dvdvm vlé we cv́n vlé we mvrà nøngmaq shøpshà yalòng màchángshì shaq a lì kvt kèní nø welòng nø nøngmaq vjú røt kà svng gvray yv́ng svng tuqlv́m svng vgá mò we dvhvng mvgø̀ rìe. Wervt nø wedø í rì èdøm shvlung kvt nø mvrà chángshì ràe. Nana léshì lùng nø gvray gvsvng kaq vchángshì. Vjú èrøtshì taq sorry vchángshì, sorry gvray gvsvng kaq røt ràe. Wa lùng dvta nò we íe. Vrá gvray gvsvng kaq vjú røtshàì dvgvp nøngmaqí lónlv́m vrá tiqciq rvtv́ngshaq vchak we nø Yaku kàru taq yadø shø̀n nòe. Yaku kàru tiqtot taq nøngmaqí kàgvp ínìgø yalòng mvsøng ràe yo. Ínìgø angkaq røtshì gø nø màdvtiqshìshaq yakà dèdvmnønge. Màdvtiqshìshaq kv́m nø ni røt ràe. Wa shø̀n nò. Zàwè zàwà í we nø ni èrøtshìnøng lón dv́ngò ma, mvlón dv́ngò ma. Kadø í ma wa nø ni èrøtshì kvt kèní mèrøtshì we vbùnge wa shø̀n nò. Wervt nø kadø íe wa ni dvtiqshì vsvng nø kapà nvng vbùnge ma wa ni nø. Nv̀mbø̀ ngí kukaq yakaq dvcē rò we nvmuk dvra taqò tìma dø vshvme. Yadø í vsvng nø vní nøt nøt nò nø ang bv̀nlì í dv́ngte gø mvdøng vsvng í rvt nø vkàngpè yv́ng kèní kapà tiq pv̀n lónlv́m gø ang laq màlømshì wa le. Yadø zàwì zàwà í dv́ng kèní røt nì kvt kèní nø shai washì we íe. Shø̀ng màshø̀ng íe. Mèrøtshì nì kv́m nø ni wedø èrøtshì. Kv́m nø ni màdvtiqshìshaq røt ràe. Wa nø wedø shvngøt yàngà. Yalòng gø nøngmaq gvzá cv̄nshì rà we tvrà íe o. Vrá dì taq nò tiqtáng vsvng kaq svng nvng vrv́m vrv́m vrálv́m yalòng gø nøngmaq yvjú rì í kà svng gvray gvsvng í taq lv́m taq dvpvt nø yalòng gø nøngmaq gvzá shvbut shvrà rì í dvng. Màtí kàru 18 tot taq yadø wà le. 19 ciq taq. Ngàí namaq svng vrá v̄la nìni rvgaq tø̀m vsvng vní gø nø nøt vrá sórí kapà tiqpv̀n røtshì nø muqlàng taq lap mv vl pè ngà pè í angní dvpvt wà daqòe. Kadø íe wani ngà bø̀ng taq kèní vní vshø̀m gø dvkømshì we kayv́ng ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø bangé. Yayà yv́ng wa nø vní gø vrá kvt, vrá nø røtshì kvt wa gvray gvsvng í zi daqe wa. Nøt mànì màrá í nø júrøt í kà svng gvray gvsvng í mvtáò wvng nø angkvt angkvt shø̀n bøngà we nø yalòng rvt íe. Pàwálv́m wedø íe. Gvray gvsvng nø vrv́m vrá we laq yà vl gvray gvsvng íe. Vpè gvray nvng vkàng Yesu shànshér pvlacè kadvgvp nìgø kàcì gàloq mvwa dvr. Dø vrv́m e. Gvray gvsvng ó angó laq yà nø vrv́m vrá lòng íe. Vrv́m vrá gǿ røt kà svng wa gvray gvsvng í nø táòe. Màrv́m sórí røt kà svng nø dvshá mèwashì nø angí mvtá wa shànshér kàru taq yà yasí taq dvta nòe. Iwe Yesu bø̀ng taq kèní vní vshø̀m gø dvkømshàì yv́ng weyv́ng ang v̄le wa rvt nø. Zaqlè wàng mvnà tiq gǿ wa ní gǿ wa èdìv́mshì dvgvp ínìgø gvray gvsvng bø̀ng svng èrøt nò dvgvp nø weyv́ng nà shvnvng v̄le. Gvray nø pvlacè í rvt nø nàní mèyà mò rvt wa í gvray nø weyv́ng v̄le. Wa lòng kadvgvp í dvdvm laq shat ní wa kà vshø̀m ciq gvbà shø̀m ciq wa ciq nø. Gvray gvsvng í nøngmaq svng èzí we vphuiq vye. Shvlá tvng vshø̀m lùng wa lùng nø. Vjúrøt lùng nø. Gvray gvsvng kaq direct tuq we hotline íe wa shø̀n nø. Nøngmaq í tiqkvt kvt nø hotline go bø̀í nìgø busy bø̀n nø mø̀í nì cv̄n mvlùò. Kàshvbung nø nøngmaq svng shvtshú dvmaq gùng ra nø pv̀ngkà cvt dvzaqshì te. Telephone goì, police svng goì nìgø cv̀n mvlù bǿò mø̀í nø busy bø̀n ra kvt nø nøt vmv́nglv́m nøt vmaqlv́m íe. Wedø angmaq í la phone lù bǿò nìgø bvlì 50 minute mø̀í nø 20, 30 minute tø̀m kvt wa dèshø̀m nvng høq a tø̀m. Iwe gvray gvsvng kaq svng nøngmaq í cè nìwe phone line, direct line, hotline lùng nø ring wa e wa gvray gvsvng yv́ng svng chàng tuq vmè we yv́ng kèní dvbvng lùng gvray gvsvng yv́ng kèní muqsoq song mè vpv́n dø tiqdvchá nøngmaq svng tuq daq. Yadø í we kuq íe gvray gvsvng í nøngmaq svng èzí íe nvmvchvng íe. Gvray gvsvng mò hotline nø tvngshaq lvwvn íe. Wervt nø gvray gvsvng kaq svng namaq røtshì mèyǿnøng ke namaq nøtjaq nà tvngvmnøng dvgvp mø̀í nìnø namaqí shvrang mèralnøng dø chalung dvgvp mø̀í nìnø namaqí yadø mvdo dvcaq emergency bø̀n lung dvgvp vpè gvray a wa kaq tiqkà wa rv̀me. Wekàí gvray gvsvng í nà tvn daqe wa lung shànshér kàru taq dvta nòe. Gvray í vtvn nà lv́m dv́nkà nø Mati kàru 7 tot taq angkvt angkvt røì dø tiqdvchá akvt gø røì we lung kadø nìgø chak we í rvt nø. Yadø wae angí dv́nkà nø yakà yvle. Toshø̀n bǿshà dø washàì nø rø nìkvt kèní nø angí wa lv́m dv́n we kà nø. Mati kàru 7 tot 7 ciq 8 ciq taq yadø wae èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt la èlon daqnønge. Nakoqnøng wekvt namaq svng ètáná daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lonòe, laò gǿí nø la lonòe, vkoqò gǿ svng nø tán nà daqòe wa kà nø. Gvray gvsvng í jø̀ngjǿng dvn we kà íe, nvmvchvng íe. Wervt nø, wedø ang svng røtshàì rvt dvgvp nø tvkang rì dvpvt nø gvray gvsvng í chang vtv́n nà daq we gaq le. Vsvng kagǿ màgǿ wa we, wedø accident bø̀n nø yadø mvchalv́m wang ke, gvray íe wang kà rvt nø, mòdò nø vtøp nìgø ngà gung nø mèdèlv́ng wa, vsvng wedø shø̀n we, angcé gø ngàí tvng yv̀ng. Jø̀ngjǿng íe yalòng nø wa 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 dø mø̀í. Wedø í we dvshà dø mvhøtlv́m svre dvké yv́ng vrá kvt nø, rvtø̀ ma shø̀n màmø kvt nø, vpè gvray íe dèbvng ngàí wekà vrv̀m. Wekàí gvray gvsvng kaq svng høqò nø Vpè gvray ya wa vl bǿì kà nø gvray nøt svng tà nò we kà. Wervt nø gvray gvsvng í nà svng dvbvnglv́m tvrà jà daqe. Kàshvbúng nø darì dvgvp Yoda koqkvm Hezekia wa pè nø ang øp we 14 nøng wa nøng taq Asiria koqkvm Senakerib wa pè Yerusalem svng wa ngà nø Yoda mung wa màrì shvngbe svng gø wa ngò nø shvtèn gvyaq bøà. Iwe Yerusalem wa ngvmshìá mì. Yerusalem wa ngvmshìá mì kvt nø koqkvm Hezekia nø kàdvtotshú Esaya svng røtshì nø kadø laq waì ni waì. Wekvt nø angmaq svng svre dvkut we kà nø Asiria koqkvm Senakerib í yadø vrū nø Yoda koqkvm Hezekia e, nà nø pà svng nà lømshì nø ngà svng mètèleshì. Cèl svng nà lømshì ma, ngàó cèl svng dèshì bung lung we nø nà cèl nø shìlì tiq go dv́ngte wa gø mø̀í. Iwe nàí ènoq we gvray gvsvng kaq svng nà lømshì nø nà yà kvt kèní nø lo. Wepè gvray yo noq rà nø hwe hwe vlvn nøngmaqí shvté nà bǿshà pè. Wedv́ngte shvté nà bǿshà nìgø angó noq rà svng gø gvr mvngutshì pè Yehowa svng pàwa nà lømshì. Wa shvyǿm mvtvn kà. Lega rùwà nà wa wekvt nø Hezekia koqkvm pè nø gvray gvsvng noq ngø̀m tø̀ng nø yv̀ng svng dì nø shvn kàrú we lùng gà gà ngò nø wedø pv́ncì tushì taq sórí gvray gvsvng taq svng røtshìe wa. Wekvt nø we yaq taq nø dvdvm mvtiq lvm dø Yerusalem wamà svng wa ngò we cèlcèrì 185000 gø shí yv̀ng wa mì wa we tiq gǿ gø mvngvmshì dø shì yà mì. We koqkvm pè wa ngvmshì we nø Niniwa svng loá mì. Loá mì kvt rv́ngcè pè láì shá nò nø shì yà. Yà dv́ngte gvray gvsvng í dvdvm mvtiq lvm. Darì dvgvp wa yà ngà lùng. Darì rvt wa yà ngà dèní bàn taq mvwà wà lvm mèí. Nøngmaq rà lú ngì kvt kèní dèní bàn taq gø gvray gvsvng í wedø dvdvm mvtiq lvm wa we nøngmaq svng chvng lone wa lùng dvta nò rì íe, nvmchvng rì íe. Wedø ínìgø nøngmaq tiq pv̀npv̀n røtshàì dvgvp nø cv́n mvwà daqò we gø v̄le. Gvray gvsvng í angò rvtø̀ taq wà daqò we gø v̄le. Werì rvt gø wedø nøt màtínshaq zv̀n dvtottot nøngmaq røtlv́m dvzaqshì ràe wa lùng shànshér kàru taq dvta nòe. Vrá nøngmaqí røt bǿì tiqrì, nøngmaqí lón mvyǿì rì nø mvtvng mvtvng røt mvnshì rà we tvrà kàng Yesu Buddha íní Luka kàru 11 tot 5 ciq kèní 9 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Yayv́ng kadø wà má wa nìnà vsvng tiq gø nø ang rø̀mnvng tiq gø yøpma mì yaqdø̀ng mvlòng í ye wa la 12 nà rì dvgvp í pà ye. Ang yv́ng nø zaqlè tiq gø dì ràí nø mukká pà gø màvlam rì nø jàe nà muk vshø̀m chv̀ng e rom daq ngà, ngà chø̀m yv́ng zaqlè dì ràí pà gø màshà mò. Wa pvnglap kèní èkiq lú ngì kvt nø. Mèré ngà nvng tó yøp dvng shø̀n bèrshà pvngkà gø kvlaq, kvlaqshì bøshà cv̀mré rì nvng tiqdø. Yøp bøshà rá kóngshì màshvla, wa e wa. Iwe we kà taq mvnarshì we pè nø, vjà ní èrò màò kàdø màwàò yadø ngà zaqlè gø svrishì vlò wa nø wedø kor mvnshì lú ngì kvt nø rá. Pvngkà pò nø rvng svng zí daq. We pà dø tiqdvcé dvchá kàng Yesuí nøngmaq svng vshengøt yv̀ngshà lùng nø. Nøngmaqí vjúrì ni dvgvp nø angcé kvt røt bǿì ni gø mèwá daqí. Ang yá kvt røt bǿì ni mèwá daqí. Rvt nø nøt kèn nø lv́ngshìlv́m we. Røt mèyǿ gø nø we røt mvn èló nø høq røtlv́m íe wa kàng Yesu ang gø daqí ni shengøt yv̀ngshà. Wedø rvt nø. Wedø røt ni ni gø mvlón ni rì nø gvray gvsvng nøt mø̀í rvt íe wa lùng gø nøngmaqí céngshá ràí. Inìgø nøngmaq røtshàì rì nø mvtvng mvtvng mvtvng. Nøngmaq tiqdvciq gø røtshìlv́m. Vkàng Yesuí nøngmaq svng shengøt yv̀ngshà kà íe lv̀ngdø̀m taq nøngmaq gvzá shvtlv́m nø. Vjú røt kà nø kà dv́ngte mònggùn vl we. Yaku kàru taq yadø dvtan yà ngà. 5 tot 16 ciq yv́ng kèní 17 ciq høq. Wedø í rvt nø namaq dvbat we lónlv́m dvpvt tiq gǿ nø tiq gǿ mvrà nà chv́ngshìnøng nø tiq gǿ nø tiq gǿ, dvpvt vjú nà røt nà kènøng døngman nø svng mvdø̀ng shøn mvyøng we kà nø døngman nø svng vjú røt kà í nø. Nònggùn gvzá jòr dø wà lú ngòe. Eliya gø nøngmaq døni vsvng í we shø mvzaqlv́m dvpvt nøt lø̀mlǿm vjú røt bǿà nìnø vshø̀m nǿng tiqka høq shø mvzaq yv̀ng. Wekvt angí vrá røt bǿà nìnø muqlàng ní shø dvzaq daqà nø rvmá hang taq mvzí dvyø̀ rì gø angshíshí lú ngì. Yakà taq kèní nøngmaq cv̄nshì rà we nø Eliya gø nøngmaq mvdv̀m mvreng vsvng mø̀í. Ang gø nøt ten yol vsvng í ang nøngmaq í dv̀ng wa ang gø nøt ten nø shànshér kàru taq dvta nò. Inìgø ang nø røtshì dvgvp nø kv́m nø ní røtshì kvt kèní nø muqlàng gø shø̀m nøng nvng tiqkà shø mvzaq dø muqlàng shø ló nò we jórnònggùn ang taq vl yà ngì. Wekvt nø rvgaq tø̀m vsvng shø rà ló ngì rvt nø shø zaqlv́m dvpvt røt bǿà kvt rá rvgaq tø̀m vsvng shø dvzaq daqà. Wervt nø yayv́ng shøn mvyøng we nø nvmchv̀ng rìé. Nà ngàó vjú røt kà taq nø yadø í we jórnònggùn vle. Eliya taq vl yà ngì we jórnònggùn nø nà yv́ng gø vle, ngà yv́ng gø vle. Wervt nø namaqí tiq pv̀npv̀n nà hǿm lúngnøng dvgvp zv́ng wa gvray gvsvng kaq svng dètá nø vpèá èá lò kàí nø gvray gvsvng nøt tà nòe. A wa nø vtv̄n daqe, ang pv́npv̀n kù vtv̄n daqe. Wervt nø nøngmaqí mànálv́m dvpvt nø nàó ngàó vjú røt kà nø wa wa dø yuyú mø̀í nøngmaqí nø wa wa dø dàmì rvt we nøngmaq ó vjú røt kà nø svmàréó vjú røt kà ínìgø, lvngàréó vjú røt kà ínìgø, shaqré mvgoró vjú røt kà ínìgø, Eliya ó vjú røt kà í dv̀ng wa jórnònggùn vle. Jórnònggùn nø nàó vjú røt kà taq vle wa lòng laq mànáì.